kusung kusung bisirobito ti prasrokni bisiketal eba tongthok tring bisiketal palajagai phaio tabuk jorabai baksa sringlai nuklaibai tabuk haste gnagido tabuk joto jagao tabuk tring bisiketal kailelayo abo haikeno taklai bisini joto nesulai haste pemni kotor tring boro kathalo khlaijana thangai tongba haikeno golagati constituency bai khobja gawardi amsei botabuk tring khlaidani bagai amseni lukurok te tring sonsonai rok tabuk pailai holake samong khlaitoma nukjaka abo haikeno tring bisiketal palaidani bagai samong khlaijagai tongmao thangai naikha amseni eba golagati constituency ni MLA Manav Deborma khobai komuni adongrok